Nekki tura bɣiɣ ad ak-d-iniɣ, xaṭer atan tewwiḍ-aɣ-d isefra, yeɛṭik ṣṣaḥa, ɣef wayen yeɛnan ddunit merra, walakin lɛeqliya-w nekki, ula d ulamek nettu tameṭṭut, ulamek i nettu tilelli n tmeṭṭut. D weltma-tneɣ, d yemma-tneɣ, d yessi-tneɣ, et cetera, akken qqaren akken, ulamek i nettu tameṭṭut deg yiwet la vidéo am tagi, lxaṭer nettat i d lsas, d nettat i yeṭṭfen ula d leɛwayed-nneɣ. Ma yella kra usefru i ɣ-d-tewwiḍ, yeɛni i d-theggaḍ, ula ar xas awi-yaɣ-t-id. Wa d yili d lxaṭer n tlawin. Voilà, uqbel ad ɛeddiɣ ɣer usefru-agi, ak-iniɣ tanemmirt-inek, bien sûr, ayen akk ara txedmeḍ mebla tameṭṭut, mačči d lxedma. Akken iwi iḥess di ddunit, ddur n tmeṭṭut telɛeb yiwen n ddur ahat akteṛ n wergaz. Di kulci, di kulci. Tameṭṭut ur nezmir ad neqqim akkenni ur necni ara, ur nxeddem ara fell-as, ur necni ara fell-as, ur d-nettawi ara asefru fell-as. Qbel ad d-awḍeɣ ɣer usefru-agi-nni, ur d-ḥekkuɣ yiwet n teḥkayt i nekk kan tamecṭuḥt. Yiwet n tikkelt ɛeddaɣ ar yiwen umkan akkenni anda yella ccɣel n ssuq, lxalat, irgazen, igerdan, akka, akka, acu-tt la période-nni. Ruḥeɣ ɣer yiwen umkan akkenni, walaɣ znuzuyen ifrax. Ifrax, afrux, tilelli, amek ay. Qerrbeɣ armi d ɣur-sen, ttmuquleɣ ifrax-nni, yal yiwen s ṣṣifa-s, yal yiwen, kul yiwen di lqefs-ines. Kul yiwen di lḥebs-ines. Truḥ-d akkenni, jeune fille akkenni, yiwet n tlemẓit, tenna-k: "Axir, sslama-inek." "Allah iselmek." Tenna-k: "Acu i tebɣiḍ, iɛǧeb-ik ifrax-agi-nni?" Tenna-as: "Mačči d aɛǧib ur yi-ɛǧiben ara, walakin amek akkagini armi d imi nekkni nettnadi ɣef tlelli. Nekkni nettnadi ɣef tlelli, lameɛna neḥbes-itt." Teṭṭef iburqus, tenna-k: "Ay argaz yeṣbeḍ, nekk wellah tilelli i yi-qqaren." Nniɣ-as: "Ihi tura tilelli teḥbes tayeḍ." Teṭṭef iburqus uqerruy-is. Nniɣ-as: "Ad kem-weɛdeɣ tura tilelli teḥbes tayeḍ, ad yuɣal d lfilm, d asaru." D wagi i d ixef usaru, aql-aɣ i nxeddem deg-s, semmaɣ-as Tilelli teḥbes tayeḍ. Acu ara iniɣ i tmeṭṭut? Ad s-iniɣ i tmeṭṭut: "A tameṭṭut, mennaɣ-am tamɛict yelhan, am seggmen wussan, am ḥlun merra leǧruḥ. Am fukken tidak yuran, am ruḥen iɣeblan, am issegrin s lfuruḥ. Am ass-a ad am-id-yas wass. Am ass-a ad am-id-yas wass. Am ass-a ad am-id-yas wass, ad yekfu leḥzen. Ad yifrir fell-am yuli wass. Ad tekkes imuɣba i wul-inem imuɣeblen. Ad teddreḍ i yal aseggas di tarwa-m d wid kem-id-immugren. Mennaɣ-am tamɛict yelhan." Tura wagi d asefru, ad uɣaleɣ ɣer usefru n xemsa tullas. Xemsa tullas-agi-nni, yewwi-d Rebbi d tiwizi. Di xemsa yid-sent, ruḥent ad xedment tiwizi. D tamegra, neɣ d lqed uzemmur. Qqiment, ala ttemyeḥkayent, yal yiwet d acu leɣben-ines i d-ḥekku. Iwet-iyi-d waḍu-nsent, ilaq ad xedmeɣ ɣef wayen i ttmeslayent akkenni. Ɣef tteswir d-gumreɣ deg-sent, wakken i ttḥezznent ɛla ḥsab wayen heddrent akkenni. Ata ayen tesra tmeẓẓuɣt. Amek i yeqqar usefru? Ay yenḍan di tullas, yal yiwet i s-yefka lbext-is. Yal ta i s-yuran di twenza-s, yal ta amek i tɛedda temẓi-s. Yiwet argaz-is yemmut. Yeǧǧa-tt-id tejreḥ tasa-s. Deg wul-is muḥal tettut, gar wallen-is tezga ṣṣifa-s, ma teqqim temẓi-s ad tfut, ma tezweǧ amek i d-yas, yiwet deg xemsa tullas. Tis snat ulac dderya, at uxxam kerzen fell-as. Mačči 50, mačči 100, ay yettcabin liḥala-s. Attan deg iman-is teɛya, ur teggan ad yali wass, snat deg xemsa tullas. Tis tlata am taǧǧalt win tt-id-yemlalen ad tɣiḍ, argaz-is yella neẓra-t, yettu udem-is ṣṣiyeḍ, kra n tin yecban nettat, ttkukrunt ad d-yeɣli yiḍ. Tlata deg xemsa tullas. Tis rebɛa tecba ddheb lakin ixuṣṣ-itt zzher. Ddunit fell-as teskerkis. Teskaddeb s yir zzwaǧ tettaḍar. Attan am akken tesleb, weḥd-s, weḥd-s i thedder, rebɛa deg xemsa tullas. Tis xemsa la tettmenṭar, la teṭṭuqqet lhedra fell-as. Temẓi-ines truḥ deg uxeṣṣar, d tameḥzunt am yiḍ ammas, ṣṣifa-ines tecba lefnar, lakin tawenza teɛkes-as. Xemsa deg xemsa tullas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wellah, ay aneggaru-agi ara yeɛǧeb mliḥ, mliḥ txedmeḍ, yeɛni le résumé de tous les destins des femmes akken qqaren akken. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wagi, surtout wagi, yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, u yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Acu ad d-iniɣ? Yeɛni ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Tellement, wellah, yeɛni franchement, tellement ɛeǧben-iyi yisefra-agi, ad k-d-iniɣ kan i leɛnaya-k, ma ur aɣ-d-terniḍ kra, sur tous les domaines. Ayen twalaḍ akken qqaren akken, ayen i tɛaceḍ, ayen asefru i txedmeḍ, ama f la philosophie, ama f ddunit, ama i leɛnaya-k, ma ur aɣ-d-terniḍ kra, nekkni d acu nettqellib, nettqellib kan ad ɣ-tekkseḍ lxiq, u yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Tura win d-iruḥen d winna, win d-iruḥen d winna. Nekk aṭas n yimdanen, mi ttwaliɣ, aṭas i yettagaden temɣer. Aṭas i yettagaden temɣer. Et pourtant, temɣer ad ten-teṭṭef, akken yebɣu yili lḥal, tella temẓi, yella win yellan di tlemmast, après, d amɣar, voilà. Mi imdanen nniḍen ttagaden annect-agi, ur ẓriɣ ara acimi. Netta s umi ad tesnam iḥbek wul-ik, d tin i temẓi-k. Ma tesɛiḍ 20 sna, yeɛya wul-ik, d tin i temɣer-ik. Exact. Iwa, lmend n wannect-agi, iruḥ-iyi-d yiwen usefru akkenni, ussan iɛeddan akkenni, ncallah kan cfiɣ fell-as. Rriɣ iman-iw d win i tekfa ddunit. Donc, ilaq ad s-id-iniɣ asefru-yagi-ni. Tura atan, winna, asefru-yagi-ni yuɣal d taɣect n leɣna, yuɣal yettwasǧel avec l'orchestre et tout, mais ad t-id-iniɣ d asefru akka. Ma yella akka ara yi-truḥ, meqqar ad zhuɣ ciṭuḥ, ahat ad yi-d-yefk aṭas. Ddunit ad s-ɛiwdeɣ ccbuḥ, ad s-id-uɣaleɣ d amecṭuḥ, s wesras n silas. Ad nuɣal s anda akken d-nruḥ, ad nruḥ ad nerzu ɣef dduḥ. Ad nawi tirga n waṭas. Ini ɣef temẓi. Yella usefru nniḍen, ad d-iniɣ i win acu yettagad umdan. Ad s-iniɣ kan, ur ttagad ayen akken yessagaden. Meɛna ur ttagad ara s wayen tugadeḍ. Ur ttagad ayen akken yessagaden, ur ssagad wid yettagaden, agad wid k-yettagaden. Ur ilaq ara amdan ad yettagad kan. Donc ur ttagad ara akk ayen yessagaden, ur ttagad ara. Meɛna ur ssagad ara diɣen akk wid yettagaden. Agad kan wid k-yettagaden. Isefra-agi-inek a Si Xellaf, wellah ar tu me rappelles un peu Socrate, kan s-yenna winna. Netta i s-yennan, je sais une chose, c'est que je ne sais rien. I leɛnaya-k ma ur aɣ-d-ternuḍ labɛaḍ akka am wigi i yi-d-tzewreḍ akka, bac meqqar lmux-nneɣ ad yettxemmim ciṭuḥ, u ad iruḥ à le subconscient, mačči kan à le conscient, mais à le subconscient. Rnu-yaɣ-d wayeḍ akka am wigi, u yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Mebruk, bɛeslama ad ilin yimdanen nniḍen mi d-ɛeddant tiswiɛin n wallaɣ-nsen i wakken ad ɛebbin awalen yecban wigini. Xaṭer tiswiɛin nniḍen ttagadeɣ ad d-iniɣ asefru-yagini i widak ur nezmir ad t-supporter. Ma nniɣ-d akka, kra akken isefra imedyaten neɣ d asefru, d ixfawen isefru, ilaq ad yeḥṣu umdan kra n wayen d-isseqraben, kra n wayen d-isseqraben i ibeɛden fell-as, d iman-is i yessibɛid ɣef wayen akken t-iqerben. Yella wayeḍ qqareɣ-as azrem yečča-t ubelɛarus. Amek? Yella wayeḍ qqareɣ-as tikli, tikli, ṣṣub neɣ tuli d aḍrid iǧǧan later. Tikli, tikli, ay akken tebɣu tili d aḍrid iǧǧan later. Tikli, tikli, wis ma gar irgazen lɛali neɣ ǧǧan-t-id at lɛar. Nekkni nkemmel di tikli, mla ad neqqim seddaw tili, din ara nemcu d aẓar. Tikli, tikli. Tiniḍ, tikli ur nesɛi later. D laṣel ur tetbiɛ tikli. Zzariɛa ur nesɛi aẓar, ur tmeqqi anda teɣli. Wi k-d-iwwin lxir, netta yettu-k-id ccer. Tament-ines d ilili. Ḥader. Ḥader iman-ik. Win zeddigen ciṭuḥ kan as-isimes, ma d win yumsen ur ttaɣen ara fell-as ilefḍan. Ḥader iman-ik af win ara k-id-iseknafen aksum ur yesɛi ara times, ad k-d-yawi lexrif ur d-iwwiḍ lawan, ad k-d-iṣebb lexrif ur d-iwwiḍ lawan. Ḥader iman-ik af win ara k-iɣeẓẓen s yinɣi-ines, ad ak-yeǧǧ ssem xas akken ǧǧan-t wuglan. Iles ittcebbiḥen awal d asafu n tmes. Ḥader iman-ik. Ad d-rnuɣ di ssird-agi-nni ad nexdem lxilaf gar usefru akked wayeḍ. Amdan ilaq ad iɛqel s yiman-is, ila netta, ila iman-is. Meɛna amdan di leɛmer yeẓri anwi d netta, anwi d iman-is. Anda tebɣuḍ truḥeḍ ad teffreḍ, ad tafeḍ din i k-id-yeffer. S uɣebbar ad k-id-iṣuḍ, ad k-isali s igenni am yifer. Am netta ara d-tuɣaleḍ mi tṣubbeḍ ayen yefferfer. S targit-ik ad tessileḍ ma ccedda s win isawal. Deffir lemri-s ay yettmuqul udem-is, yettagad ad t-id-iqabel. Yetteqmac allen-is, yenwa s-yeffer i yiman-is, netta ula anda s-yerwel. Anda nuɣal tura, a Mebruk, smekti-yi-d kan, atan yuɛer lḥal akka-gini dinna kan, i wid ara ɣ-id-iwalin ad ɣ-tsemḥem ma yella neɣleḍ, ah? Nekk nniɣ-ak-id, lliɣ akk tiwwura. Asefru i d-iɛeddan i lmux-ik, nebɣa ad s-nsel. Asmi akken lliɣ nekk i d nekk. Asmi akken lliɣ nekk i d nekk. Ur yelli ḥedd am nekkini. Tura imi mačči d nekkini, am nwala yugar d nekk. Ma d asmi akken i kkateɣ lemdek, ɣeṭṭleɣ-tent-id deg igenni. Muḥal yessaraq ad yiwen am nekk, win yessnen, ruḥet ad awen-id-yini. Tella kan yiwet diɣen i leɛnaya-k a Si Xellaf uqbel ad nfak. Aql-aɣ ɣef tewwura anat le déclenchement de la révolution, le 1er novembre. Uqbel ad nfak, i leɛnaya-k, ma ur aɣ-d-tewwiḍ lbeɛḍ isefra ɣef ccehṛ-agi d-iteddun akka, ɣef le 1er novembre, laxaṭer aṭas, aṭas i Yezdayriyen i yemmuten, aṭas i yettewjerḥen, aṭas yeɛni teǧǧa-d later mliḥ lgirra-agi-nneɣ, i leɛnaya-k, ma ur aɣ-d-tewwiḍ yiwen bac ad d-nemmekti. Ṣaḥit imi d-tewweḍ ɣer ccehṛ-agi n tegrawla, d wagini atan ɣef tewwura, ma akka teqqareḍ akkenni, novembre, c'est quelque chose, yesɛa azal. D yiwen n symbole, ilaq ara umdan akk ad t-yettu. Oui, ur ilaq ara ad t-yettu. Meɛna mxalafen yimdanen, yal yiwen d acu n wudem i s-yefka i 1er novembre. Yella yiwen n usefru dɣa ɣef umjar n 1er novembre, ncallah, ahat cfiɣ fell-as. Wagi qqareɣ-as xas yemmut, yeǧǧa-d isem-is izem i yezedɣen Ǧerǧer. Kul amkan yeǧǧa later-is, lis akk iɛedda ɣef uḍar, kul adrar yeggra ṣṣut-is, ttxil-m ḥzen a Ǧerǧer. Nebda tikli nteddu, newweḍ s Akfadu, nemlal d Ccam i d-yeǧǧa. Nufa ṭṭabeɛ-is ɣef ẓru, nmuqel-it nesru, neɛqel-it mi t-nɛeǧǧa. Fell-as ay d-wwiɣ asefru akked wayen nerǧa. Ah, ah. Ad truḥeḍ ur d-tettuɣaleḍ, teǧǧiḍ-aɣ-id i uẓayeḍ, s ad as-ihwiɣ i ttawiɣ. Ma d asmi akken i telliḍ tzehreḍ, neẓra iḍes ur tessineḍ, iṭij-ik tiziri. Nufa-k-id anda tenṭeḍ, ɣer tmurt-ik ad k-id-nawi. Ay amjahed. Asefru i d-yeǧǧa 1er novembre d asefru n 5 juillet. Asmi d-iḍal yiṭij, da tselleḍ i teɣratin yewwḍen-d yimjuhad ur mmuten ara, da tselleḍ i yimeṭṭawen slan i bab uxxam, yewweḍ leɛfu Rebbi, ur qqin ara. Nekk aql-i d yiwen gar-asen, nekkini, en tant que mmi-s n ccahid ara d-nini, la famille révolutionnaire, ad d-iniɣ, ilaq ad d-iniɣ awal-agi, akken yebɣu lḥal, u d mmi-s n Turit, taddart n Turit, mačči kan 54, ad nebdu 1857, 1861, 1954. Donc, hata, 5 juillet, ass-nni, iruḥ-iyi-d waḍu, yeqqes-iyi waḍu-nni, heddreɣ-as i waggur. Heddreɣ-as i waggur, nniɣ-t-id wagini un peu partout. Ay aggur, tefra lgirra, nferḥ argaz tameṭṭut. Isem-ik deg umezruy yura, ɣran-k akk deg yal tamurt, ay aggur, amek i tefra. Ass-agi ẓẓel-d zzir-ik, ay aggur, deffir wedrar. Yal taddart yewweḍ nnur-ik, gar leǧnas yes-k i d-nufrar. Acḥal yemmuten ɣef yisem-ik, am wi yemmuten ad d-yekker. Ay aggur, amek i tefra. Ay aggur, smektayen-k-id yergazen i yesɛan tissas. Kul seggas nettmektay-k-id, yal wa amek i k-yecna deg baba-s, wali-d mmi-s n ccahid fell-ak ay yemmut baba-s. Ay aggur, amek i tefra. Ay aggur, tura tefra, udem-ik mačči am iɛeddan. Deg usigna teffɣeḍ-d merra, acḥal i k-cebḥen yitran. Ifuk udari d tuffra, Lezzayer s imawlan. Ay aggur, amek i tefra. Wali-d mmi-s n ccahid la yeḥzen, iṛebba acebbub. Atan yettmenṭar deg ubrid abrid, aggur n as-d-ǧǧen leɛyub. Isem-is ur ineqqes, ur ittzid, ur yettali, ur yettṣub. Ay aggur, amek i tefra. Ah, atan, atan. Way amjahed ijuhden deg waytma-s, isewham lǧihad-ik. Ay amjahed, cḥal mi tenɣiḍ baba-s, u kečč ɣezzif leɛmer-ik. Ay amjahed, cḥal tɣedreḍ di tullas, ar ass-a ttɛebint udem-ik. Widen iṣeḥḥan, atni ttuɣalen-ak di rrif. Ih, ya lukan d-iɣran, muḥal ad aɣ-d-ǧǧen di lḥif, imi ten-iwet zzman, ad tkemmlen ussan s wurrif. Ay aggur, amek i tefra. Ay aggur, amek i tefra. Tura, yeɛni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, deg ṣṣbeḥ ur lha ara tekkseḍ-d lxiq. Newweḍ-d ar wawal aneggaru, i widak i k-yessnen, i widak i k-iḥemmlen, u i widak ara k-yeslen akka d asawen. U yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Mebruk. Nekki, awal-iw aneggaru ad wid qbel ɣer wagi d-nniḍ akka-gini. Ad rreɣ tajmilt i tdukliwin tidelsanin n taddart-nneɣ, ama wid yellan di Fransa, neɣ wid yellan di taddart-agi-ni, l'association n tlawin i yellan di tmurt n Marseille neɣ di Paris, akk tidak i yellan dagi-ni, Tafat neɣ Lɛinṣer, u ad rreɣ tajmilt i l'association, i la comité-nneɣ, la comité n tawlilt i yellan dihinna, ay iqeddcen aṭas, aṭas. Ssarameɣ-asen teɣzi leɛmer. Anida ur mazal qeddcen, u dagi di taddart daɣen la comité-nneɣ dagi i tqeddcen, ad ten-iɛin Rebbi. Ma dagi d akin Mebruk, ɛla kulli ḥal, nekkini ad rreɣ tajmilt irkelli i wid iḥemmlen taẓuri s umata, i wid yettaken lqima i umedyaz, i widak. Ad sen-iniɣ ssarameɣ ad d-aseɣ fsuseɣ di lexwaṭer-nwen, ama d argaz ama d tameṭṭut. Ad wen-iniɣ s teɣzi leɛmer-nwen, ad ken-yesseḍem Rebbi ncallah, bla ma ttuɣ Mebruk yakk d Ǧaɛfer, i d-nudan fell-i bac nessaweḍ ad nexdem tadwilt-agi-ni. D acu kan, ad k-d-iniɣ, diɣen ad k-d-iniɣ ad ḍelbeɣ kan ssmaḥ, widak ahat ur yi-nefhim ara, neɣ d anecceḍ, ad ḍelbeɣ ssmaḥ deg-wen. Ncallah, bac ad rectifier yes-wen ayen iɣelṭen. Xaṭer ur yeshil ara lḥal. Aql-i mebla tawerqet, mebla astilu, aql-aɣ d igran i nella. Hata. Yerga wi d-iniɣ tanemmirt-nwen yakk. Ay, bye bye. Akka. Ihi qqimet i lehna, u ncallah, rendez-vous à une prochaine fois. War timlilit.